स्टूडेंट्स, हमने पिछले वीडियो में एसिड डिस्कस किया था। उसमें हमने एसिड की फिजिकल प्रॉपर्टीज़, केमिकल प्रॉपर्टीज़, सोर्सेज और यूजेस किए थे। और इस वीडियो में आज हम बेसिस करेंगे। अंडरस्टूड? नाउ बेस इज ईदर अ मेटालिक ऑक्साइड और अ मेटालिक हाइड्रोक्साइड और अमोनियम हाइड्रोक्साइड which reacts with hydronium ion of an acid to form salt and water only. Again I am repeating, base is either a metallic oxide or a metallic hydroxide or ammonium hydroxide which react with hydronium ions of an acid to form salt and water only. Now metallic oxide example is copper second oxide, metallic hydroxide example is sodium hydroxide, ammonia solution example is ammonium hydroxide. Now classification of base. Now bases are classified into strong base and weak base. Now strong base ionize completely to produce high concentration of OH ions, whereas weak base ionize partially to produce low concentration of OH ions, hydroxide ions. Now potassium hydroxide, also called caustic potash, sodium hydroxide, also called caustic soda, are the example of strong base. Now calcium hydroxide, copper hydroxide, magnesium hydroxide, zinc hydroxide and ammonium hydroxide are example of weak base. Now sodium hydroxide in aqueous solution gives sodium ion and hydroxide ions. Potassium hydroxide in water gives potassium ions and hydroxide ions. Ammonium hydroxide in water gives ammonium ion and hydroxide ions. Calcium hydroxide in water gives कैल्शियम आइंस एंड हाइड्रोक्साइड आइंस. हेयर OH होल ट्वाइस, इसलिए इसके आगे 2 लगाया है, 2 लगाया है. मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम आइंस एंड हाइड्रोक्साइड आइंस, MgOH होल ट्वाइस है, इसलिए हमने इसके आगे 2 लगाया है. सो दिस इज ऑल अबाउट द क्लासिफिकेशन ऑफ बेस इनटू स्ट्रॉन्ग बेस एंड वीक बेस. नाउ एल्कली. वाटर soluble base is called alkali. For example, sodium hydroxide and potassium hydroxide. All metallic oxides and hydroxides are insoluble in water except those of sodium, potassium, calcium that is slightly soluble. Now, sodium hydroxide, also called caustic soda, potassium hydroxide, also called caustic potash, both of them are strong alkali because they dissociate completely in their aqueous solution. Calcium hydroxide, also called slaked lime, ammonium hydroxide, both of them are weak alkali because they are feebly dissociated or ionized in their aqueous solution. All alkali are bases, but all bases are not alkali. Because here we can see through example, ferric hydroxide and cupric hydroxide are not alkali because they are insoluble in water. Again I am repeating, ferric hydroxide and cupric hydroxide are not alkali because they are insoluble in water. Now physical property of bases. Bases, they are bitter in taste, they are soapy to touch, are strong electrolyte, they can conduct electricity in solution, they can change the color of indicator. Here litmus shows color change from red to blue, methyl orange from orange to yellow, phenolphthalein colorless to pink. Insoluble bases do not affect indicators. जो insoluble base है वो indicators को affect नहीं करेगा. Now chemical property of bases. First is reaction of base with metal. When base react with metal forms salt plus hydrogen gas. जैसे कि हमने acid में बनाया था. Acid react with metal to form salt plus hydrogen gas. Now reaction with non-metallic oxide. जो non-metallic oxide होता है वो acidic होता है nature में. And when react with base it forms salt and water. Then next is neutralization, that is the reaction of acid and base to form salt and water. Now we will do these reactions.
first reaction is base plus metal. Base plus metal, हमें क्या मिलेगा? सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस. बेस प्लस मेटल हमें क्या मिलेगा? सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस. सो वी हैव टेकन हियर NaOH, that is sodium hydroxide. In aqueous solution, when react with metal zinc, solid है, it is a metal, it forms salt. Special salt बनता है इसमें, that is known as sodium zincate, Na2ZnO2. स्पेशल सॉल्ट बनता है सोडियम, ये सोडियम है और ये जिंकेट. साथ में बनेगी हाइड्रोजन गैस. When base react with metal, salt is formed, and in addition to salt, hydrogen gas is formed. Now NaOH, sodium hydroxide, it reacts with zinc and a special salt is formed, that is sodium zincate plus hydrogen gas is formed. हाइड्रोजन गैस को हम टेस्ट कर सकते हैं. It burns with a pop sound. This is a salt. Now next हम इसमें एग्जाम्पल ले सकते हैं एल्यूमिनियम का. NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड, एक्वस सॉल्यूशन. In addition to it, we'll take aluminium and water. Water is in liquid state. This is aluminium. Solid state. Now we will get known as sodium. Special salt is there. Sodium aluminate. In addition to this, hydrogen gas is formed. Now we'll balance the reaction. So when sodium hydroxide in aqueous solution react with aluminium plus water in its liquid form, it will give sodium aluminate, that is aqueous solution, plus hydrogen gas. Again I am repeating, when base react with metal, salt plus hydrogen gas is formed. Here sodium hydroxide when react with zinc, it will give a special salt, that is sodium zincate plus hydrogen gas. Similarly, when sodium hydroxide reacts with aluminium plus water, it will give sodium aluminate plus hydrogen gas. Hydrogen gas can be tested, it burns with a pop sound. Now next is BC का पार्ट था AN B. Now second, reaction with non-metallic oxide. Non-metallic oxide when react with base, it forms salt plus water. Non-metallic oxide when react with base, it forms salt plus water.
Now here the non-metallic oxide will take CO2, carbon dioxide, and we will take base calcium hydroxide in aqueous solution. It is known as slaked lime. क्या कहेंगे इसको? slaked lime कहेंगे. We will take carbon dioxide. We will take carbon dioxide gas. We will take calcium hydroxide base. It is also known as slaked lime. इसका दूसरा नाम क्या है? कैल्शियम hydroxide aqueous form. Now we will get वाटर कहा तो H2 निकल जाएगा. H2O निकल गया. यहाँ पे एक O बचा है तो CaCO, दो ये है और एक O ये बचा है CO3. ये सॉलिड फॉर्म में है, ये लिक्विड फॉर्म में है वाटर. ठीक है, इसे हम बोलेंगे कैल्शियम कार्बोनेट और इसे हम क्या बोलेंगे? वाटर. अंडरस्टूड. तो जो मेटालिक ऑक्साइड होता है, ये मेटालिक ऑक्साइड है. दे आर एसिडिक इन नेचर. तो जब मेटालिक ऑक्साइड का रिएक्शन बेस के साथ करेंगे तो क्या बनेगा? सॉल्ट प्लस वाटर. यहाँ पे मेटालिक ऑक्साइड हमने क्या लिया है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस. इसका रिएक्शन हमने किसके साथ करा है? स्लेक लाइम, ऑल्सो कॉल्ड कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इन एक्वस सॉल्यूशन. इट विल गिव कैल्शियम कार्बोनेट. ये Ca है, CO, यहाँ से एक बचा है, हमने वाटर निकाला, H2O निकल गया, एक ऑक्सीजन बचा है, CaCO. इसके साथ ऐड हो जाएगा CO3, दैट इज कैल्शियम कार्बोनेट, जो कि सॉलिड है और वाटर क्या है? लिक्विड है. सो व्हेन नॉन मेटालिक ऑक्साइड रिएक्ट विद बेस इट फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर. नाउ नेक्स्ट इज neutralization. Reaction: acid plus base, salt plus water. This reaction is known as neutralization. इस reaction क्या बोलते हैं? Neutralization. So here we will take, हम बेस और एसिड का जब रिएक्शन करते हैं तो हमें क्या मिलता है? सॉल्ट प्लस वाटर. इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? न्यूट्रलाइजेशन. अगेन आई एम राइटिंग बेस प्लस एसिड, सॉल्ट प्लस वाटर. यहाँ पे बेस हम क्या लेंगे? प्लस ये क्या है? आपका बेस है. ये क्या है? आपका एसिड है. सॉल्ट प्लस वाटर. वाटर मिलेगा हमें. आप देखिए वाटर कैसे निकलेगा? यहाँ से निकलेगा वाटर. मैं यहाँ पे 2 लिखूँगी. क्या हो जाएगा? वाटर. क्या बचा? Cu, कॉपर, सेकेंड क्लोराइड. नेक्स्ट रिएक्शन, मैंने बेस लिया है मैग्नीशियम हाइड्रो ऑक्साइड. इसका रिएक्शन कराया सल्फ्यूरिक एसिड के साथ. नाउ अगेन वाटर रिलीज हो जाएगा. ये वाटर बनाएगा यहाँ पे 2H2O प्लस क्या बचा? MgNSO4. MgSO4 मैग्नीशियम सल्फेट. मैग्नीशियम सल्फेट. नाउ एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड. एल्यूमिनियम हाइड्रो ऑक्साइड बेस है. इसका रिएक्शन मैं करूँगी नाइट्रिक एसिड के साथ. जब मैं नाइट्रिक एसिड का रिएक्शन करूँगी तो अगेन ये क्या बनाएगा? आपका वाटर बनाएगा. H2 और ये बचा एल्यूमिनियम नाइट्रेट. एल्यूमिनियम नाइट्रेट, ठीक है ना? AlNO3 होल ट्राइस. एल्यूमिनियम नाइट्रेट. ये क्या? सॉल्ट और ये क्या है? वाटर. क्या बनेगा? सॉल्ट प्लस वाटर.
हम रिएक्शन को बैलेंस करेंगे, यहाँ 3 लिखेंगे और यहाँ पे 3 लिखेंगे। रिएक्शन हमारा बैलेंस हो गया। नेक्स्ट हम लेंगे अमोनियम हाइड्रोक्साइड। इसका रिएक्शन हम किसके साथ करेंगे? हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ। तो ये बेस है, ये एसिड है, ये रिएक्शन होगा, क्या बना ये H2O प्लस ये सॉल्ट बनेगा अमोनियम क्लोराइड, सॉल्ट बनेगा अमोनियम क्लोराइड। So here the base and acid they will react and they will form salt and water. Copper second oxide is a base, magnesium hydroxide is a base, aluminum hydroxide is a base, and ammonium hydroxide is a base. They will react with acid and they will form salt and water. When copper oxide react with hydrochloric acid, it will form copper second chloride, because here it is a copper second oxide, it will give copper second chloride plus water. Here magnesium hydroxide react with sulfuric acid to form magnesium sulfate plus water. Aluminum hydroxide reacts with nitric acid to form aluminum nitrate plus water. Ammonium hydroxide react with hydrochloric acid to form ammonium chloride plus water. So this was a neutralization reaction. Now behavior of a base in water aqueous solution. Now NaOH, when dissolved in water, or we can say aqueous medium, it will give sodium ion and hydroxide ion. Similarly, when KOH, that is potassium hydroxide, in aqueous solution, it will give potassium ion and hydroxide ion. Similarly, when magnesium hydroxide dissolved in water, it will give magnesium ion, इसकी वैलेंसी 2 होती है 2 प्लस, इन एक्वस प्लस यहाँ पे OH होल्ड ट्वाइस है इसलिए मैं आगे 2 लिखूंगी. Yes. So this is the behavior of a base in water, that is aqueous solution. It generate hydroxide ions in water. So this is the behavior of base in water or aqueous solution. Now we will do uses of bases. Calcium oxide, drying agent, basic flux. Ammonium hydroxide to remove grease stain. Aluminum hydroxide as a foaming agent in a fire extinguisher. Magnesium hydroxide as an antacid neutralizes acidity. Sodium hydroxide manufacture of soap. Potassium hydroxide manufacture of salt and soap and used in alkaline batteries. Calcium hydroxide, also known as slaked lime, in bleaching powder and softening of hard water. I am repeating again. The use of bases: calcium oxide, drying agent, basic flux. Ammonium hydroxide to remove grease stain. Aluminum hydroxide as a foaming agent in fire extinguisher. Magnesium hydroxide as an antacid neutralizes acidity. Sodium hydroxide manufacture of soap. Potassium hydroxide manufacture of salt and soap and used in alkaline batteries. Calcium hydroxide is also known as slaked lime, in bleaching powder and softening of hard water. तो स्टूडेंट्स आज हमने बेस किया, आज हमने किया वाटर बेसिस, क्लासिफिकेशन ऑफ बेस, व्हाट आर द फिजिकल प्रॉपर्टी ऑफ बेस, व्हाट आर द केमिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ बेस. फिर केमिकल प्रॉपर्टीज़ में हमने रिएक्शंस करे, रिएक्शन ऑफ द बेस with metal to form salt and hydrogen gas, reaction of a base with non-metallic oxide to form salt and water,
Then neutralization reaction we have done, reaction of an acid and base to form salt and water. Then we have done the behavior of a base in the water and aqueous solution. And at last we discuss the uses of bases. In next video we will do indicators and pH scale and the importance of pH in our day-to-day life. Thank you, students.